puilano lamsago khakchangmani khorang YouTube channel o khapangni takhuktei bukhuksong salgisa sekang baksa khoroksa khorokni takhuk ani o channel ni bisingti comment khlai saka je sak mechermani bithi kisa snamdi hnai aboni bagai tini norokni thani ang haina hai kaisa video tubuima phaikya abongkha sak mechermani sak mecher khading kangkai norok jotono saimano belaikhai kosto tongo belaikhai tekto tongo sutuinani rogo jorawo belaikhino kosto mano aboni bagino norok tini o video puilansimi paithak jora kahamke nai tongdi mungsawarani nangya sak mecher kangkai jengtam ma khlainai obongkha puilano norok o mangpiliwo nokhna obo kaisa chini bororok oboni bumung baksa gita kanchon no eba grito kanchon ob hairok bo hilai tongo bini kereng jagao alka juda bumung ungui tongo angbo joto bumung ang sabai manja tamni himba ob bulaino norok kholoi a bulai bisingo bini bahan kelui thir khai kelui dongnai norok manano eba a bulai butui betham khajak a bulaini butuino norok kariwui abono kaisa glass ho khlai bini ordek tui jesuk aboni butui bango aboni ordek tui beki sapului bono salo waisa khlai saltam jora nungdi bulai laisani je obahan kliman manino salo waisa khlai saltam jora nungdi hake jeng sak mechermani hamnai hake te gesa tongo norok iko obo haini hai norok o mangpilio nokhna obongkha glucose D kaisa powder obo doctor bithi phalno rogo thangkari kaino norok sankari hingke mannai glucose D powder o powder no kaisa glass tuyo 5 চামচ powder no galogui salo waitham khlai saltam nungdi o mungno no nungdi hake sak mechermani le srai ke hambui thangnai mungsawana jaknai kri kirijaknai kri jung sak mecheri tongkhadingkai obo hai je ang phunukmani obono nungdi hake sak mechermani hambui thangnai belai kena hambai bulen sim paithik jora nai tongmani bagai norok o video no nai bahai ingjakha norok like khlaidi share khlaidi tai subscribe khlaidi tamni himba o bithini video upload khlaimani logi nini arbo bo nang daktino mannai beskangni salo hambai